Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 12 tarík, 12 mac, 2019, añí Nur Hawal. Ónora Rohingya MCN ottú foila cúrut mazé beci zoruri hotá. Añára ziyánor acá gorí boi táikki híyan. Añára ziyánor acá gorí boi táikki híyan. Añára zindigit cánti edde ar insáf hóde cis íba no faide, íballa añárattú beci zorurot. Añára beci ze boitta fare, ratiya insáf sai, dinor mazé insáf sai, zettónot fare ettónor mazé insáf sai, zene fare ene añára insáf sai de. Kiyá? Añárar bafdadar ottú to insáf no fa, Bormar mazé insáf hondilla cis hoi no fare, háli nuksan nan hoi fare de, keén nuksan óde yián añára yó no fai. Tóile añára hár ottór mazé sai, dinot aijja ói zogói insáf, hailla ói zogói, raitta ói zogói, keén, keén hoór, añálla honó insáf hoór né, añálla honó insáf fair né, añí honó insáf faiyum né, añí iínoré beci entezar gorí táki fottí ottór mazé. Aijja duniyair kuthé, duniyair ekkán kuth ziyán ICJ, ICJ en hoó fore yíanot zaiyóre, yíanot mazé añár koume zaiyóre doroza kúli baijjai, zeddúr fare eddúr mehénnot goríyóre kessú hissá tuwai sai. Ehóno saát asé, sailó, saiyó. Kessú hissá honó añárar eçé bútore asé né. Tóile añára endila dua didde, endila dua didde. 70 bosór no faide insáf hétalla bóliyóre añára aijja sai, raitta sai, dinot sai, duijja sai, zettónot fari ettónot añára bisar sai, añára no fai 70 bosór fan, añárar bafdadaye no fa, añára yó no fai. Añárar fuañsáin de fan uddá biccác gorí no fari. Tó behétor yián hoitó saidde, aijja duniyar zeduggún Rohingya zati asé duniya yiánor mazé, iín bekkúnottú ekkán, illa ze honó decór nationality faiyé, honikiyé honó decór nationality ói giyói, te uddá sairé añár decót mazé honó ekkán kiccú ór né. Te uddá sairé añár decót honó ekkán kiccú ór né, añár dase maa bái decót ókkol ziín asé, iín honó ekkán kiccú fán né. Iín honó ekkán kiccú insáf fán né honó. Faibó né. Mogor zaga ziyán asé, yián beci dhoóñr lamba zaga, yiánot mazé insáf faite beci der asé. Añára acá goijjílam, yiánot gilé añárar kiccú hál óibo falla, hál ór, lekin beci der asé. Beci der asé, beci der asé. Beci thaim asé. Añára aijja ratiya insáf no faiyum, añára aijja dinot insáf no faiyum. Hítara karwai goríbo de, yá insáf faiyum de. Kuth yián hondila de, kuth yiáne duni torfor manúic matai aníyore fusár goré de. Tui iín goijjós bóli ói né? Ói, yá no ói. Ói hoilé óiyot mazé safai di zagói. No, añí iín goijjí de kessú no, iín misá asá hoódde añáre arof lagadde duniyair maincé en hoilé, yián hoiyóre safa di zagói, zagói. Tóile tui ar zonoré dakibó. Íte hoibó de tui ki ki, toré ki ki goijjé de honante honante maijjé yián hoó, yián lekí loibó. Uitaré dhaki aní fusár goríbo. Íte ói hoilé óiyor hotá, no ói hoilé no óiyor hotá, yar baade bisarot mazé boiyóre akróm ókkol nelaibó hotá ókkol. Aijja bisar goijjé de híba ki? Añárálla bisar óiye de no. Bisar óiye de no. Yián bisar buliyóre buzá no foribó. Yián ki? Añára uggúa zati duniyair international court hoódde world duniya yiánot mazé court honnán. Duniya yiánot mazé very strong court óiye de honnán yián. Aró asé, aró diyan asé, yián ire ódde. Yiánor de asé, yián óile híyan, yiánor kouza boni roiyé, yián óile yiánor kouza boni ore yián roiyé. Yiánor, yián lamattí, ek lombórot, dui lombórot, tin lombórot, endila. Tin lombórot mazé yián court yián asé. ICJ, ICJ, UN Security Council. Ín bekkúnor mazé insaniyotoré nuksan goróyaré de asé dóre de. Mogor yiánot mazé endila añára ekkán duniya yiánor mazé endila ekkán ham gorí faijjí, endila ekkán ham gorí faijjí, Añáráre nái hoóiyoré 70 bosór mula, Bormá sorkare duk dedde híyanot mazé añára héçe zaiyóre ki gorí faijjí dé? Añára héçe zai Bormá sorkaroré dhaki aníyoré eén eén goijjós dé, Rohingya no goré ki Rohingya noóile tui añáre cúlum goijjós dé, añár bisarot giyós dé, yían tui aññí zita dé. Aññí aijja insáf yían faiyí dé bana. Aññí insáf faiyí dé, aijja bana yían faiyí dé. Honnán? 70 bosór fán añáre noó eén hoiyós dé, aññí toré honómikká loizaiyóre señsai noó fari dé. Óine? Dhoór maincóre fiçór sam fáçe fán fiça noforé. Fiçór sam fáçe fán fiça noforé. Maincór muúntu táppor diya noforé. Rohingya koume foóila bar suar mariyóre Aung San Suu Kyi re, Aung San Suu Kyi r gormenore, Bormar gormenore foóila bar suar mariyóre haiz goijjé dé. Aij foijjonto Borma óiye loti, Briticor átottí Borma aiccé loti, e foijjonto honikiyé noó fariyó. Rohingyaye ze ham goijjé, Mogor zattú dec nái eén hoi hoi táikkewa. Hóde Rohingyattú dec nái yar. Rohingya hodún báca koum eén hoó. Rohingya añárar obekélagune añáráttu hátottú leká yían aziya giyói diri, añárar obekélagunói giyói diri, noóile yían hone añáráttu zani faittó. Hókumot añárar ówa foittó, sorkar añárar ówa foittó, aziya añáráttu yían añárar baddada obekéla gorónor zoriya añáráttu giyói diri. Añárar asól añáráttu ítara loi félaiyé diri. Loi félaiyé dé asá, leçar átot mazé boliya asár keéngorí hádde yían só. Duniyait thíyaiyé hoi faijjé dé, hoi faijjé honór. Duniyait mazé ekkán gobá goríyoré, añára ekkán, añárar futezíyolla ki ham goijjí ré báiyain? Añárar futezíyolla añára ki ham goijjí? Añárar futezíyolla añárar nammán, mane, Allar doftorot dé leká asé dé asé. Añárar nammán duniyar fúañr mazé zaiyóre lekí diyé dé Bormar, Bormar añára hodún, dá asé ki nam hoó, lis sára maincé Bormar, zibá niki fúri yári agagura miliyóre uggúa manúic asé dé. Íba honnúa? Aung San Suu Kyi. Kiyólla Min Aung Hlaing ore manúic buli dóra no za. Kiyólla híte Nobel Prize no fa, insaniyoti no fa, Nobel Prize no fa, power faiyé dé. Power edde prize bec kom. Híte no fa. Uggúa asé dé. Hé uggúa híbare zodi añára loizaiyóre suañburi mutaiyí dóile, híbaye hefazat findiyóre hefazat muitte dóile, añára etó hom no, alhamdulillah. Allar mazé añára Islam hoóde hínore aró beci kuwot douk, añára zeddúr, nizore nize añárar fiçottú kiyé nái falla, añára beci cóñço falla, añára, dá asé, añárare honikiyé maille osóiya nái falla, honikiyé añárare dá asé kuçi kuçiyóre doriyat féi dedde yíanor mazé añáralla honikiyóttu fet no furer falla, añárar maa boinaindóre rasta rasta, dá asé bolazuri adama goríyoré burai gorédde, bolazuri rep gorédde, inor hono foticót loiya, inor hono dá asé, bodla loiya honikiyé nái falla, Allah to behétor aséi, Allah de asé, sobse foila Allah asé, yar baade honikiyé añáráttu nái falla. Onora zara niki maa boinain asó, bái beradar ókkol asó, zar maa háraiyó, zar bái háraiyó, boin háraiyó, onora cis inore ki no goijjó, mehesus no goijjó. Kiyólla mehesus no goijjó, nuksan óiye de yián to hono báiyain duniyar honikiyé bori di no faribó, sirif Allah behétore fare de. Ziyán nuksan óiye, yián duniyar hono maar fuaye nuksan. Foran giyói aní di no fare, furi giyói aní di no fare, añzi giyói, yián tuaiyóre sai fare de aní di no fare. Tóile ei somosto cis ín sirif Allaye fare de. Zendila tottú loiye, héndila tore di fare. Zendila tore hóraf gorí fele, héndila gom gorí Allaye di fare. Yar tore behétor di fare de. Tóile añárar Allah, añárar asé beci beci Allar acá goríyum, Allar ebadot goríyum. Yián añárar foila sual. Ar dusara de ki, duniyar hono maar fuaye hoi no faribó. Añára, tuáñra de asé ki nam hoó, zara niki nuksan háiyo, maa háraiyó, baf háraiyó, boinor zindigi háraiyó, báiyor zindigi háraiyó, maar umor hári giyói, maar de asé izzot luthi giyói, onora iín decólla goijjó de, decólla óiye de, decór maa báiyaindólla óiye de, decór ókkolólla óiye de, nizor dec hárai zar goi de, yíanolla óiye de, nuksan óiye de, yíanolla bóliyóre bodla loiya beci asé, beci asé. Allar mazé bodla doiya beci asé, onoráre duniyait dibo, akératot dibo, onorá yíanolla ki no goijjó, añára insaf no fai falla hoi, eçé honikiyóre no hoiyó, eçé de asé yíanore, bazai no raikkó. Insaf añára no fai falla hoi, eçé bazai no raikkó. Insaf añára faiyí. Alhamdulillah. Ek tiki Allar intu faiyum. Ar duniyaittú añáráre edún duniyaye support goríyore, edún duniyaire Allar mazé gulam banaiyore, edún duniyar mazé, duniyare de asé Allar mazé giya banaiyore de añáráre mumikká loi zadde, duniyar maincór áte ham gorá badde, yián óilde añárar beci insaf, yián añárar beci insaf. Toi Aung San Suu Kyi añáráre, ekkán kessú dito no sar, ekkán kessú registry goitto no sar. híbar mojburi asé, añára etodin bóle héndilla buijjílam de, yá híbar dairek nuksaniyot asé de. Íba yá añára duniyait yá etodin ki buijjí, hoóde íbar mojburi asé bálla, íba yá ítarar nam kiyá no dórer. Aijja rele rele duniya agagura yá direction hoibar de ki, íba maiyafuar nosoli bura de. Íba maiyafua ki de, nosoli bura de. Añára insáf no fai, yián no táijjo, íbar maiyafuar to nosoli bura, añára insáf faiyí, añára de asé, zeçé ze zagat mazé añárar bisar óiye, añára de asé, cótor mazé 95% añára de asé, ki nam hoó, añára ziti aiccí, ziyánot mazé, iín bicí lamba cura de, onoráre tofsiror sáñte aste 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 aste, ekkán ekkán fath gorí buzá zaibo, ziyánor duara bura ekkán mehsus, eén ekkán huni giyé zodi thikkani mariya honnán. Are ICC mazé, ICJ mazé foila lota hoilan de nene no zaibolla. Héçe insáf no óibo, hotá yián no óibo. Duniyar international bukor mazé tará ziba ukil loi giyé, ukil híbaye Ruáingga koum hoiyé de, Ruáingga zati hoiyé de. Kiyá íte uggwá insaniyot ola manúic. Íte insaniyotor graduate ola manúic. Ekdike graduate no, muhandis, mane ki, double graduate tarare. Hoi no fare de endilla, awaz no de endilla, hettor graduate hísariba. Íte maincóre graduate de de, íte zaga yiánot. Íte maincóre fouri de de zaga yiánot. Te íte nam dóijje ba, onsengyani no dile ki óibo, tarar ukile dóijje, tarare ziba ukil banaiye bái. Yián eri añárar de asé, Gambiyar Abu Bakkar ukil ziba añárar Ruáinggalla buli ziba ham goijjé, híbaye hoódde, aijja tui ham goijjós, tui Bormar torfóttu ukil boinnós de yiánolla añárar faida óiye. Kiyólla, tottú ekkán insaniyot asé de, yián añí faida faiyum, guñça koum tíaye faida faibo. Kiyá, tui endilla beinsaniyotot mazé hotá hoi no faribe, ziyánot mazé oinno kiyé hoibo. Kiyá, tui international manúic de tálla. Fuainna fuainna kélaito moza aiyé. Befuainna óile maincé yó bor goré, maincé yó hoó, baade nizottú ekkán afsus lage, añí itará hono nai na goillám né. Héndilla duk failo né íte, héndilla. Yá fuainna fuainna zottór duní zon power, tóile karati marile ezzonolla ezzone, yó ekkán moza fiyai. No? To behétor, añárar de asé, añárar nam international bukot mazé de asé bicí mozbutir sáñte leká óiye, yián óilde añárar sobse boro, boro bisar, ar e foijjonto añárar futizi ar furai faribo, añárar nam furai faribo, añárar nam duniyaittú hótom gorí faribo, hoddé cis yián aboddo no ói fare, Allar mazé añára gán añárallai raikké de, étalla duniyar mazé diyé yó, aró dibo yó. Acá goró, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Allah behétor zane, Allah bicí boro, Allah bicí gorí fare, Allah bicí kuwot ola. Behétor. Assalamu alaikum wa rahmatullah.